Je vois les ombres descendre de leur jeu et de leur jeunesse dans le sens des sillons. L'âme s'y est courbée, ses doigts plantés dans le sol s'accrochent à l'ultime bout resté debout, entraînant tout vers le bas. Cependant, dans les incendies, des mains mouchetées apparaissent, brandissant les blessures, un étendard après l'autre, descendant les décombres, un escalier après l'autre. Babel, Nagasaki, Auschwitz, Sakit Sidi Youssef, Sarajevo, Shatila, Rwanda, Burundi, Bagdad, Abu Ghraib, Guantanamo, Qana, Grozny, Gaza, Gafsa, Redeif, Mvila, Larais. Comme si l'escalier de la honte n'avait pas de fin, comme si l'embrasement du silence ne tenait pas de la nuit, comme si la fermeture de l'horizon n'était pas une clé du crime, comme si le lexique des boucheries était vide de synonymes, comme si la mort d'un seul n'était pas pareille à celle de 1000. Ce qui m'attriste en voyant faucher les ombres, c'est qu'elles sont nous, trempant dans notre sang comme on trempe des plumes dans un encrier plus petit qu'elles, toujours sous prétexte de nous laver de nos rêves anciens. Ce qui m'attriste en voyant trahir le lendemain, c'est qu'il est nous, roulant dessus notre présent, flairant l'absence d'avenir. Ce qui m'attriste en voyant ternir l'horizon, c'est qu'il est nous, sanglotant comme une escarpolette à l'arbre de la nuit, ne sachant si nous étions les premières peaux brunes ou les dernières peaux rouges, nous accrochons à la corde de peur de tomber entre delenda es Carthago et delenda es Humanitas. Pendant qu'autour de nos coups, l'escarpolette gicle quand nous chutons, peu importe au nom de quoi est notre chute. Ce qui m'attriste en voyant avilir la joie, c'est qu'elle est nous, une femme de la dimension d'une larme, une larme de la dimension d'un œil, un œil de la dimension de la terre. Personne ne se soucie de nous quand soudain nous sommes envahis par le désir du déluge. Sinon, comme on se soucie d'une goutte de sueur sur la croupe d'un cheval. Personne ne voit notre corolle blessant les cimes en descendant du dos de notre faiblesse invincible, jetant l'air de la lumière sur les passants. Ce qui m'attriste en voyant égorger la fleur, c'est qu'elle est nous, un enfant couché sur la poitrine du chemin. Personne ne sait qui des deux embrasse l'autre. Personne n'écoute l'odeur du baiser. Personne ne sent le tintement de ses couleurs. Personne ne voit le fond profond de sa chute entre moi et ma solitude. J'ai pourtant bu toute la tristesse et enivré mes yeux pour voir arriver l'aube. Ce qui m'attriste en voyant l'espoir mentir, c'est qu'il est moi, montant au loup truffé de timbaliers pour qu'il ne soupçonne pas ma fragilité, montant aux hyènes entourées de danseurs pour qu'elles ne flairent pas mon désespoir, montant à mon désespoir. Je fais bouillir de l'eau pour ma fille, et quand l'eau s'évapore, je lui apprends à mâcher les cailloux des anciens, sans y mordre. Je dis, pardon ma fille, aujourd'hui ton père n'a pour toi que la gomme de la patience. Ce qui m'attriste en voyant l'homme tomber en ruine, ses rêves, il s'écroule du fait d'un but obscur, d'un tir aveugle, d'une gorgée de trop ou bien d'un manque de vie. Ses rêves simples, comme de veiller tranquille, de se lever sans migraine ou de voir grandir son enfant. Ses rêves qu'il assoit sur ses genoux, l'égorgeant de sa tristesse, leur apprenant à chanter, embrassant avec eux les pêcheurs qui rentrent des contes avec des filets aux yeux verrons et des racines ailes. Ces rêves à qui la tristesse a confié les larmes
leur chuchotant à l'oreille, bienheureux qui sait l'art de la tristesse. En lui, ni la fleur de l'espoir ne se fane, ni les rêves ne plongent dans un marbre profond. Ce qui m'attriste en voyant l'homme trahi, ses rêves, tendres et torsionnaires, là et lassants, désobéissants et désobéis, pleureurs et pleurés, perdus et perdants, endoloris et douloureux. Ces rêves qui m'attrapent par les cheveux, qui me soutirent à mon alphabet, qui me conduisent vers mes yeux, qu'ils appellent deux puits. Ces rêves qui m'apprennent à lorgner des puits pour écrire, pour être mourrai-je, peut-être mourrai-je moins honteux de la vie, peut-être vivrai-je moins honteux de la mort. Ce qui m'attriste en voyant l'homme se suicider, ses rêves tremblants dans leur léger duvet, montrant à l'extérieur une moitié pudique, tournant vers l'intérieur la moitié effrontée. Ces rêves qui s'infiltrent de sa soif vers le lointain, qui se dérobent au cadavre de leur maître comme des poussins, se frayant un chemin pour sortir de leurs œufs cassés, qui voltigent et vacillent, qui tombent sans se relever, leurs ailes collées au reste du corps gisant, pendant que je grelotte sous le manteau de mon ami l'aveugle, exhortant les passants. Ne pouvez-vous alléger le pas? N'est-ce pas de ces rêves qu'est la peau de la terre? Ce qui m'attriste en voyant l'homme se faire tuer, ces rêves, toujours fragiles, à jamais reportés, qui surgissent de ces trous tels des souris effarées, tournant la tête à droite et à gauche, ces rêves qui se retournent près de sa dépouille, leur sang scintillant au feu des ambulances, ne sachant s'il a quitté un corps ou une barque en naufrage, ces rêves qui s'infiltrent de ces fissures, annonnant nos fissures, tels des sous épars d'une tirelire brisée hors d'un jour de fête. Ce qui m'attriste en voyant un homme mourir, mes rêves pour qu'il ne meure pas avec lui.